kemerleriniz bağlı bir şekilde oturmanızı ve kemer ilk kaldırışlarına dikkat almanızı rica eder. Sigara içmenin tuvaletlerde ve tüm uçakta yasak olduğunu hatırlatmak isteriz. Teşekkür ederiz. Ladies and gentlemen, for your safety, please be aware of the seatbelt signs. We recommend keeping your seatbelt fastened throughout the flight. Once again, we would like to remind you that smoking is not permitted in the lavatory or the rest on the aircraft.